宮上さん。ん？僕は源田先生のところに戻りますけど、宮上さんはどうします？どうかな。多分テンダーに顔出しに行く。今夜は少し飲みたい気分だからさ。宮上さん。大丈夫。いいからもう行きな。I know it's for the game's pacing, but I can't believe Yagami isn't seeing it. It's right there in front of him. If all the other evidence, what little evidence there was, if everything, pretty much everything burned up in the fire, how did the knife that happened to have all those fingerprints on it just happen to survive the fire when everything else burned down? The whole point of burning, if Okubo did do it, the whole point of burning the place down is to make sure the evidence burns with it. So he would have made sure...I know he's supposedly drunk out of his mind, but assuming he had the... Because again, it doesn't match up. If he's blind drunk, he wouldn't have the thing of mind, the focus of mind to burn the evidence to cover his tracks. He'd be, because if it's a rage-induced attack. So if he did have the...What's it? The thingy of mind. The clarity of mind. If he had the clarity of mind, then he's not blind drunk, which doesn't match the evidence. So he was set up, and whoever set him up made sure that knife survived the fire to make sure he was pinned on it. But also, by doing the fire, it gets rid of all the other evidence that could exist that was actually the mole. I'm telling you, it's the mole.Oh yeah, no, Mari. I mean, he's definitely dealing with the trauma because on the one hand, I think he feels guilty for, like Okubo said, you had already condemned me. So, and that ties into the speech Genda gave about how it's not the defense's position to search for the truth. Like, the defense is whatever the defendant wants, that's what the defense does.Whether they're actually guilty or not. Ayabe の弁護やるんだって。黒岩。お祝いを言わないとな。法廷に復帰すんだが。法廷に立つわけじゃない。弁護人の調査に協力するだけだ。新谷弁護士はお前の兄弟子だったんだ。なのにその犯人を弁護するのかお前自分が周りとずれてるって気づいてねえだろ。人殺しを無罪にしたりよ。いい迷惑だ。新谷を殺したのは綾部じゃない。凶器は綾部の銃だった。弾の線条痕が一致してる。ああ、犯人はそうやって綾部をはめたんだよ。あんたには何も見えてないのか。ならそっちの方がよっぽどずれてる。好きに言え。誰だあんた。俺に何かよ。まあな。ただの脅しじゃないってわけか。もうお遊びは終わったんだよ。やめ。え？俺？八神さん。No。星野君来るな。下がってよ。え？そいつなんかちょっとやべえやつかも。そうみたいですね。 If they dare hurt a head on Hoshino-kun's head, dare hurt a hair on Hoshino-kun's head.
Original theme. Shine ya, Yagami! I told you these games are awesome. Mysterious assailant. Oh shit, he's already powering up. Oh, my EX actions do not do nearly as much damage to him as I would want. I start using items during the time because there's only a limited amount in this area. Tiger drop finish. で殺す気だった。羽村の手下ですかね。カイトだ。大久保の面会うまくいったか。それより今殺されかけたよ。多分羽村の手下に。何？カイトさんも気をつけろ。今どこだ。事務所の近くだ。杉浦もいる。そこは離れた方がいいな。ならいいとこがあるぜ。ん？凶霊界のアジトだよ。 KJ アートだ。あそこなら羽村も手が出せねえだろ。いやでも俺らちょっと前に塩屋とやり合った気だし、あいつ絶対怒ってるだろう。大丈夫だって。こっちも梶平会長のお墨付きなんだからよ。先に行ってる。お前もすぐ来いよ。KJ アートで待ち合わせた。大体聞こえてました。よし、じゃあ行こう。 I guess I'm not going to tender anymore. Oh, and hey Luke, it's still slashed like in the thing. Nice attention to detail. How's my health looking? I could eat. The thing is, we have so many people out for our guts. We can't even be sure that that was actually someone sent by Hamura. That could have been, like, for all we know, that could be someone sent by the Kyore. I guess at the moment they're not out for our guts because we're trying to solve that crime for them, but...
ありがとうございました。But yeah, the Yagami has a lot of enemies and not many friends, but the friends he does have are really good friends.教令会のアジトなんですよね。そう。やっぱり緊張しちゃうんですけど。俺もだよ。Hi, I'd like to see the boss. Thank you. 八神さん、そちらのお連れさんは？源田法律事務所の星野です。そうですか。もう海斗さんが先いらしてますわ。あいにく塩屋は不在ですが。村瀬がお相手しますさかい。どうぞ奥へ。I think it's just because I came in too quickly, but the fact that he's at the door when he said that stuff made it extra funny. Anything in here? Any goodies? Anything for me to pick up? Since the last time I was here? Nope. Okay, let's head on up.You really shouldn't be smoking inside, guys. If you're gonna smoke, smoke outside. Oh, oops. I remember this room. Here's that door I never went through. Damn. And there goes the roof. Oh, this...safe room. Do I read? Is the only way up really to go this way? Seems like a weird layout. I guess there is these stairs. That's probably stairs there. And then there is the lift as well. It seems strange that the onlyway up to the roof would be, or up to the top floor would be that way. Ah, これは八神先生。どうぞ中へ。いや、これまでのご無礼をお許しください。八神さんの言うことは何でも聞くようにと、そう梶平会長から。で、肩揉んでくれっつったら。本当に揉んでくれてな。村瀬、いいやつだったんだな。俺ら誤解してたよ。調子に乗りすぎだって。今度は塩屋にも肩揉ませてみるか。いやー、そらさすがにやめといた方がええですな。ま、どうぞおかけになってください。なるほど。じゃあ創薬センターの件、やっぱり大久保は白なんだな。彼の反応を見る限りは。もしかしたら恋人を殺した件でも無実じゃないかって僕にはそう見えました。ああ、いや、その話はいいんだ。それはそうと八神先生、あの人はやっぱり気になる。突っ込んでもええですよね。悪いけどあいつはヤクザが怖いっつってね。そっとしといてやって。そうでっか。ほな、まあ、とにかくこれでますます小野が臭くなったってことでしょ。こうなったら直で小野に当たるか。 Yeah, we'll just have to confront Shono about it directly. この間の様子じゃアポ取れないと思いますけど、小野も木戸もアポなんて入れないよ。これからセンターのロビーで小野を張る。
出てきたところを当たればいい。張り込みか。めんどくせえな。いや、海藤さんは留守番だ。あ？海藤さんじゃ目立ちすぎるだろ、あんなアカデミックなとこ。星野くんはもう源田先生のとこに戻った方がいいしな。はい、でも。オッケー。じゃあセンターには僕が一緒に行くよ。ああ、頼む。行こう、八神さん。タクシー。I guess now would be a good time to get into fights with him if I wanted to do some dual heat jump him instead of Kaito. I'm so invested in the story right now. I have totally lost the story. Oh, well, my friend is. Wakatte koi. Passed it on the floor. Head to the ADDC. バカでかいな。なんなのここ。あんまりキョロキョロすんなよ。なるべく目立ちたくない。ショーノが出てくるまでここで待つ。でもさ、ショーノもう家に帰ってたりしない？ちょっと確かめようよ。下手したら僕ら一晩中待ちぼうけだよ。ごもっとも。Disguise probably would help. Whoa, 3000. Boost health, thanks very much. I definitely need more health now at this point in the game. It just says find Shono. Let's have a look around before I go to the front desk.
others. No. And the back is gated off as well. And the cafe. Okay, front desk. I could run, but I'm trying to blend in.伺いたいんですけど、はい。アドデックナインの庄野さんってもうお帰りですか？いえ、いつも遅くまでいるので多分まだ。お約束ですか？別にそういうんじゃ。こんばんは、八神さん。ん？この間庄野のところにご案内しました、橋本です。ああ、そうでしたか。どうも。また庄野に何か？いや、いたよ、八神さん。庄野だ。失礼。どこだ？あそこ、階段で話してる。どこだ？行こっか。 Where's the cat? Oh, I can move. Okay.Where's the cat? Wow, I can move around this whole area. Anything over here? Okay, I'm getting closer to the cat.Yeah, so Maru in the chat says, I wonder if she's trustworthy. I feel bad, but everyone even mildly associated with Shono is sus to me. I feel the same. She, especially because of how quickly she's bumped into us twice now, it does feel rather convenient. I'm wondering, is she like Shono's eye on the ward? Like, he keeps her keeping an eye out here, or...、Mm? There he is. There are some researchers talking over there. これは... No, not that one. なんだ? No,、mm? The one that's moving. 怪しいな。見つけた。もう一人は木戸だな。どうする？よし、行こう。いやー、どうも。八神さんでしたね。カムロ町の探偵さんだ。あなたにはもうこのセンターには近づいてほしくないですね。先日弁護士会にも抗議したはずですが。事務次官の方でしたっけ？厚生労働省。一ノ瀬です。先日もここにいらしてましたね。ずいぶん頻繁に来られてるようで。ええ、アドデックナインの成功は国家戦略の一つです。特許や法整備などこちらで打ち合わせる内容は多岐にわたりますのでね。守衛に追い出される前にお帰りになっては。やられたね。あのおじさんのせいで庄野は警戒マックスだよ。もうロビーに降りてこないかも。どうする？行こっか。Disguise?I guess we're gonna have to talk to her again and probably get her killed. Hashimoto-san,
先ほどは失礼しました。いえ、申し訳ないけど、さっきの見てました。ショーの先生に逃げられちゃいましたね。ええ、少し話したいだけなんですけど。うん、でも本当にお忙しい人ですから。一日中研究研究で、帰宅は3日に1回なのに、毎朝欠かさず入院棟の患者さんたちを回診してて、本当に頭が下がります。Shona makes his rounds every morning. あの、朝の会診っていうのは？ええ、ショーノ先生の日課で毎朝入院棟を見回るんです。もう何年も続けているそうで。ああ、確か3年前もそうでした。そういう熱心さがすごい新薬を生むんですよね、きっと。すみません、私もそろそろ行かないと。どうぞ。失礼します。ショーノの研究室はセキュリティ的に入り込みづらい。ゴールドのカードキーっていうのがいる。ただ付属病院の方はそうでもないはずだ。時間も明日の会診までたっぷりある。じゃあその朝の会診でショーノを待ち伏せるってこと？ああ、それには夜のうちに忍び込んどけばいい。なるほどね。なら、どっから侵入する？案内板を見て考えよう。なんだ？ Where's the cat? これは怪しいな。センター長室。ん？なんだ？開発研究棟。じゃあ関係者からか。乱暴。やっぱり病院から入り込んで朝ショーノを待つ。ん？これはこのゲート、付属病院に続いてるな。ただここを通るにはやっぱりカードキーが必要になる。怪しいな。センターの付属病院、確かこの4階フロアに枠老人の病室があった。なんだ？付属病院の地下駐車場、搬入口だ。出入りの業者なんかが車を止める。忍び込むならここだな。 Anything else? これはセキュリティゲート。ここから奥が開発研究棟だ。なんだ？これが現在地だな。センターの受付ロビーだ。 Okay. 地下駐車場から病院に忍び込むわけね。ああ、まずは侵入口の下調べからだ。一旦外に出よう。Just checking to get all the SP I can.何か？八神探偵事務所さん？そうだけど。警備担当の益子と申します。事務次官よりしっかりお見送りするよう言いつかりました。一ノ瀬さんが？ねえ。見て分かんなかった？今帰るとこだったじゃん。恐れ入りますが、やはりお送りさせていただきます。見送りだけにしては頭数が多いな。どこに連れてっけ？いい加減答えなよ。この辺でいいか。マシコさんだっけ？一ノ瀬は俺らをどうしろって？もう二度とここへ来る気が起きないようにしろ。何それ？ここの守衛はそんなの持ってていいのか？ダメに決まってんだろ。趣味だよ、趣味。
仕事には使える。ああ、今は仕事じゃないってことか。ああ、ただのお遊びだよ。だからたっぷり楽しませてもらおうか、探偵さんよ。マシコ。Floor. That is becoming my signature move. Sugiura. Ah, damn it. Because I was running. A double heat would be the perfect one. I guess Sugiura kicking me in the back is also a good way. おい、もう手振らなくていいよ。連中のおかげで帰って簡単に潜入できたね。ああ、結果的にはな、事務次官のおかげだ。どう、ここは3年前と変わりない？ああ、同じだな。Oh, sorry, Sugiura. Gotta say, that kind of suits him, to be honest. I mean, the 4chan mask, the Guy Fawkes mask, is a good look as well, but... Can't go in? ここで夜明けを待つ。ふん。八神さん、ショーノのことはどう責めるつもり？手持ちの情報を全部ぶつけるだけだ。あとは向こうの出方次第。駆け引きはなし？ああ、時間さえあればじっくりやりたいけどな。でも多分綾部の裁判まで生野と話せるチャンスはこれっきりだ。かもね。だったら駆け引きや出し惜しみしてる場合じゃない。そっか。じゃあさ、僕も生野のことでちょっと考えたことがあるんだけど。ん？なんだよ急に。3年前の創薬センターの事件、あの時生野は大久保に濡れ衣を着せたってことだったよね。ああ。でも八神さんの弁護で大久保は無罪になった。だったらその後警察は別の真犯人を探さなかったの？もちろん探したとは思う。けどあれからすぐ大久保君が次の事件を起こしたろ。だから
多分その後は大して操作してないだろうな。 And thanks to that, Shono's escaped consequences. Shono's escaped consequences for that apostrophe S shouldn't be there. And thanks to that, Shono escaped consequences for what he did. That's a mistake. そうだよね。あれで彼の正体は殺人鬼だったと知れた。なら最初の事件で患者をやったのも大久保だったろうってみんながそう思うようになった。でもその状況ってさ、誰かさんにとってはめちゃ好都合な状況だよね。ん？センターで人体実験をしてた真犯人、ショーノにとってだよ。何？つまりさ、寺沢恵美を殺してその罪を大久保に着せる、そこまでやる動機があのショーノにはあったんじゃない？じゃあそのためにショーノは恵美ちゃんを殺したと。でもそんなことが。お前いつからこのこと考えてた？八神さんが今の大久保の様子話してくれたでしょ。その時からなんとなく。俺は大久保君が恵美ちゃんを殺したんじゃないとずっと信じたかった。でも信じきることができなかった。恵美ちゃんは本当にいい子で、だから彼女を殺した人間を、大久保君を絶対に許せないと思った。なのに犯人は大久保君じゃなくて正野だったのか。僕の話は証拠もないし、無責任に推理しただけで結まで持てないよ。でもこれでますます正野に会いたくなったんじゃない？ああ、こんなに朝が待ち遠しいのは生まれて初めてだ。ショーノ先生、何か？どうやってここに？あんたにどうしても聞きたいことがあってね。私に言えることなんてありませんよ。君たち、悪いけど今日は任せるから。私はこれで。お時間は取らせませんよ。失礼。あなた方はここにいてください。守衛を呼んで。ショーノ！行くよ、八神さん。今ここで小野を抑えなきゃ。Can't get away from me, Shono. 89 researchers. Okay, time to beat up a bunch of scientists. Oh, they have like no help as well. This is just cruel. They don't stand a chance. Am I gonna have to beat up the Alzheimer's patient? Shono, wait!待て、そこか。もしもし、ショーノです。30秒、いいから早く来てください。 OK、 security guard is going to come fight me。
待て。 I really like this scene as well。 なめてんじゃねえぞ。 もしもし、ショーノです。 3分、もっと早く来てください。 Hello again。 He's more floor。この病室であんたと話すことになるなんてね。ここだったろ、ワクって患者が入ってた部屋。その患者をあんたはアドデックナインの実験台にして死なせた。手柄は焦ったか。認知症患者に何したとこでバレやしないと。何を言ってるんです。早くここから出してください。犯罪だよこれは。じゃあ帰るけど本当にいいのか。何が気にならないのかな。俺らがあんたの秘密をどこまで掴んでいるのか。何です、言っている意味が。モグラを動かしてるのはあんただな。はあ、私が何ですって。モグラの窓口は松金組の羽村だ。あいつらの仕事には満足できたか。言いがかりはよしてください。何を根拠にあなた方は。今のはまずいな、正野さん。は？あんたは日々新薬の研究に忙しいはずだろ。そんな人がカムロ町の隠語を知ってちゃおかしい。あんたはまずモグラが何かを俺に聞かなきゃ。モグラって何ですか？よくできました。カムロ町で人の目をえぐる連続殺人鬼、それがモグラだよ。そのモグラが生まれたきっかけは3年前のあの事件だ。あの日あんたはここで寝てた枠さんにアドデックナインを試したな。時間は多分深夜だったはずだ。だから死なせた患者をこっそり部屋の外へ運び出せた。枠さんが死んだのはあんたにとっても想定外の事故だったんだろう。とはいえあんたは人目につく前に死体を隠さなきゃならなかった。死体はやっぱりランドリーカートに入れて運んだのかもな。あんたはとにかく死体をどこか遠くへやりたかった。
その後シーツの回収に来た大久保新平のトラックが朝8時前に到着。あんたは隙を見てその荷台に死体を紛れ込ませた。ただしこれじゃあいずれ死体を見つけた大久保が警察に通報するだけだ。何の解決にもなってない。すぐに誰がトラックに死体を入れたか犯人探しが始まる。それでも他にどうしようもなかったんじゃないか。多分あんたにとっても悪あがきでしかなかったはずだ。ところが死体を発見した大久保新平は過去に傷害の前科があり、自分が警察に疑われることを恐れた。そして枠さんの死体は山に埋められ、後日大久保本人の自供で発見された。大久保君には感謝したろ。あんたが罪を逃れたのは実はほとんど奇跡だよ。そう思わない？さっきから何を言ってるのか。けどそんなあんたに都合の悪い奇跡も起きた。大久保君の無罪判決だ。彼が無実なら真犯人は別にいるってことになる。そのまま放っておけばまたあんたに疑いの目が向くかもしれない。そこであんたは悪魔に魂売ったんだよ。何の話です？とぼけんなよ。俺が何言おうとしてるかあんたに分かってんだろ。あんたは大久保を陥れるためにある人物を今度は計画的に殺意を持って殺した。ある人物、誰のことですか？ The person Shono killed to frame Okubo was Shintani Toru Hashiki Emi Terasawa, a nurse. Terasawa Emi、 あんたにとっては同僚でもあった大久保新平の恋人。あんたは彼らのアパートに押し入ってまず寺沢恵美を刺した。資料によればその傷は少なくとも15箇所だ。知りません。大久保君が毎晩睡眠薬に頼っていたことは彼女に聞いてたのかな。あんたの犯行中目を覚ますことはなかった。断酒してた彼が酒臭かったのもあんたの細工だろう。大久保君に酒の静脈注射でもしたから、それでアルコールの血中濃度が上がる。下手すりゃ死ぬとこだが、もしそうなっても別に構わなかったんだろう。大久保君が酒を飲んでたであろう状況さえ演出できれば。そうやって大久保の犯行に見せかけるとあんたはアパートに火をつけた。何を根拠に。そんな、安心しな。まだ証拠はないよ。でもさっきの推理で間違ってない。あんたの目を見ればわかるな。あ、もしかしたらこんな風に考えてないか。アドデックナインが完成すれば多くの人間が救われる。だから自分は正しいことをしてる。正義だってな。人が一番残酷になるのは自分に正義があると思っている時だ。でもあんたのそれは本当に正義か？何をしてるんだ君たちは。どうも、ちょうど今帰るとこですよ。アドデックナイン、まだうまくいってないみたいですね。人体実験はまだこの先も必要なんですか？
大丈夫、庄野さんは何も白状してません。でも全部暴き出してやるよ。俺にはその権利があるはずだ。3 years earlier, Tokyo PD, interrogation room. Otto, sman, sman. Ashi ga subette chimatta yo. Itakatta ka? Itakatta ka? Tsuda yo! Ore wa yatte masen. Nani mo yatte nai no ni!てめえに泣く資格なんかねえよ。寺沢恵美が泣いた時、何度もあの子を刺したろうが、この鬼畜野郎が